Om Swastiastu. Sampun ketaler titiang saking sekian. Setata mamangguhang dirgahayu, dirgayusa. Om Santi, Santi. Raga Hindu wénten penyambut punika patut kacawis sareng sami. Om Swastiastu. Nah, itu wau. Wau tiang caket driki wénten metaken. Katanya iraga tamu katanya, Pak Dukuh, kanggo nélem. Metakennya, Allah, hubungin nggih, pang mriki bareng pitakon dija tongos mriki. Jawab dén, "Halo, monang malik nggih, pang, pang nyak misi ping nggih." Itu ibarat teka didi. Nah, ini ngrandang lega ini, apa buin kejang panjak-panjak dini. Sayaga trambiak. Mula makejang cihna bakti ring Ida sesuunan nyabi. Bakti niki. Mapan iraga makejang yén lakar subakti patut ngalih liang, ngalih lega. Mapan yén iraga mabakti pasti nunas ica. Jadi, iraga kepelmel dini ngelah ati ipaing, ica kadén lakuna kali janji koné teka. Paling kuat alih-alih jadi cek. Ya, paling ngalih beli masih. Yén biasané beli aja kadang ide-ide bareng. Ya. Kamu main bareng. Ah, bener. Nangkilin bareng. Ya. Dan pesu tuju ke kota bareng. Iya. Kadén mau naik, pang tiang teka dini jam 7 kan gitu. Jam 7. Ha. Jam 7 beli tadi ini. Iya. Orang jam 7, beli majalan di rumah jam 7. Teka dini paling jamnya jam 5 teka dini. Wah. Jam 7 majalan, jam 5 majalan. Hah? Teka dini jam 5. Tidak ada ulo. Jam 7 majalan ke dini jam 5. Ini majalan, Ci? Beli majalan. Ini beli. Jadi orang sing ada ulo. Weh, tak kira di dedane ini ada ulo. Jam 7 majalan, jam 5 ke dini. Nah, coba dedane, coba pikir. Bisa, Bang? Jam 7 majalan, jam 5 teka dini, nusul dini, bin boleh. Oh, boleh langsung dini, beli. Ah, boleh, boleh. Paling beli jam, nu jam 7 mesti itu. Tembok, ya? Di tembok beli nu jam 7. Ah, nu jam 7. Jam 5 pancing. Jam 5. Ah, brengsek, dah. Orang main jam 7. Nah, misalnya gini. Bapak di karya suba pamargi. Karya suba pamargi. Nggih. Ngayah, nggih. Jadi ngayah. Kenyal. Ah, ya. Ah, ini jangan ngayah mau gending. Oh, mau gending. Ha. Ha. Mapan karya, nggih kan gitu. Gending Bali. Gending Bali. Ha, gending Bali. Ha. Beli mau gending. Cai nartai. Beli magending. Ha. Ya nartai tu. Ha. Nartai. Anu, apa dia tu? Ha, nartai. Apa dia tu? Yang ni gendingan. Ha. Ni masanya apa dia tu? Basa-basa. Basa-basa. Nartai. Ngartiang tu apa dia ni? Ngartos ada. Oh, ngartos. Nartai ada ni. Ya, nah, nah, nah. Nah. Apa nah, nah? Jadi ngartos. Nah, nah. Gantung sing sajan bisa. Ya? Bong gantung. Ah, sama duit lepas mesti. Oh. Ah, kene mengkelu nyenget kene. Sun ngayak kene lele bong. Ini, nah, ning Bali, ning Bali. Ah, ning Bali. Iya, tiang, tiang. Sekarang ngartiang, nah. Sekarang. Kalau kata raga Bali, sing bisa ngartiang. Apa ini apa? Oke, timuang lalu. Jaja gina wada tamas. Kepantesan dia ini. Jaja gina wada tamas. Lan jaja gina wada tamas, lan jaja gina wada ikan, yen kuping. Ulang, ulang, jaja gina. Jaja gina wada tamas. Oh, benar. Nah, masan karya. Masan karya mula benar. Oh, benar. Jaja gina mula wadah tanah. Ah, wadah apa? Tamas. Ah, jaja gina wadah don, amah mula. Kadéna jaja gina sekago. Nah, ambil lanjut, lanjut. Nasi bubur misi sambal. Kemudian terus ke pantai dong. Jaja gina wadah tamas jadi bin. Apa tuh? Nasi bubur misi sambal. Nasi bubur misi sambal. Oh, bener. Sing ada ini nak gawar, ini tidak gawar ini. Jaja bubur misi sambal, jaja gina misi tamas. Nah, bin, lantur apa tuh, bin? Biu kayu nasab bulih. Biu kayu nasab bulih. Hah? Cocok. Angon maturan ini. Ah, betul. Aturan ini. Nah, nah, cang, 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 cang. Oke, oke. Bingung, bingung. Ini nggak cang, cang, ini. Nah, nah. Apa ini beli mereka? Jaja gina wadah tamas. Nggih, saudara sareng sinamian, pragina sampun, sampun bepayas. Oh, gitu artinya. Nah, oh, ini yang kedua. Nasi bubur misi sambal. Nasi bubur misi sambal. Para penabuh suba magambel. Oh. Biu kayu. Ah, biu kayu. Biu kayu nasab bulih. Suba liu, ini mau balik. Aturannya ini, ini. Ah, ini aturannya. Gimana? Ada wani, ada taluh. Ada wani, ada taluh. Ah, iya. Wani buah-buahan. Dan taluh tu taluh apa tu? Artinya? Ha? Ada nak muani, ada masih nak luh. Oh, ada nak muani, ada nak luh, kedua ini. Bawang suda. Oke, bawang suda. Artinya, bajang truna. Ha? Pici-pici angon jukut. Oh, bawang suna, pici-pici angon jukut. Artinya, artinya, bajang truna, kisi-kisi lagi mencangkut. Ayo, porno. Oke, oke. Porno. Sing pura jadi orang kisi-kisi bisa berjangkut. Berjangkut. Jadi kan bisa begini. Eh? Cang bisa, bisa begini. Iya. Cang inang begini, 110 kutus lah gede. Iya. 110 kutus lah gede. 110 kutus. 110 kutus lah gede. Nah, jadi cang gede. Ini gede. Cang, cang. Beli cang. Ah, beli, beli band. Oh, beli band. Bisa beli band. Hah? Bisa beli band. So, band kan ada. Ah. Denduk, kapak-kapak, denduk nih gitu dong. Sing gitu, cang, sing denduk, denduk. Ini porno tuh. Oke, ada beli gitarin tuh. Oh, gitarin. Nah, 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 nah. Iya, iya. Saya beli. Nah, beli gitarin, nah. Jas kegong, nah. Ah, sekegong, saya bisa di setawang, nah. Nak ulian Covid, pedang. Anu apa nih? Pedang bakal sing, sing kaya drama. Drama buat pocong saja mau balik. Apa lah dasar balik? Kengken gunung Covid ini. Buang timbang lebih. Buang timbang lebih, bedam. Aman-aman sih, rumah dulu, aku belum pernah. Nah, jadi aku mungkin bareng-bareng sekegong. Bersama-sama. Ambil jumah, jadi kita lakukan masih kurang. Silakan, Bu, apa silakan. Cara apa, Bu, masih lagu. Oh, gitu, main lagu. Lagu, lagu, lagu baru. Lagu baru. Dia ada ke, mungkin ke bos kan. Ke sama sekali gitu. Iya. Di kéngkéné makita nyeselin déwék pedidi. Di kéngkéné lacuré dadi cewek. Orang hidup sing, Apa dosa yén apa keliran? Rasa-rasa bisa ngidang menyala. Adi kurenan beli, adi sayangan beli, desa tengah hidup beli bahagia. Saja kén beli, saja inggih tresna, bias tumbareng lacur ngajak beli. Nasi sewai-wai, nasi mesambel terus, kopi paling, kopi paling aja. Kangguang malu nén adi, kangguang malu nén adi, hidup kelara-lara mondong sengsara. Sing manis sing tua, pasti tetap bagus. Dua gending semuanya. Dua ini sing bisa. Oh, bisa. Ada nak dua, Len. Oh. Dua nak ada, bisa dua, nak ada betul bisa. Ini dulu. Sekotane raga sakadi ulian raga bercanda kudu main raga itu kadi sakadi. Oh? Kadang wénten untuk utana palu anu, ya, Dua Agung Putri. Hah? Cai parangan gelah kedadu, bimani pang semangat saji tangkil kadang wénten kan. Ah, malih cang sing nyak. Itu sing nyak cangkil, kéngkén menurut ini. Aing. Pada memar. Sing, Bang, biar. Cang, Bang, aduh, cang, cang, di parang sing kéngkén. Adi itu, anu, adi itu. Ah, cang, Bang, aduh, aduh. Kita kéngkén. Gedeg jang apa-apa kan beli ucup ini. Sekat kopinya apa tak sih, Bang? Kopi itu, kopi itu, kopi itu. Ah, cang pokoknya mengubinan, beli kan akhirnya. Cang pokoknya singa, beli akhirnya. Apa dia orang sing taén mang paica, jani katunasan paica. Akalan dek jani. Itu koné mendauh. Wagung Gedé, Wagung Ratu, Ratu Wagung. Nyaman sih. Nggih, tidak ada tenang ring rumah sakit. Bener nyama ajak dagu lebih kali sepit. Ngumpul bareng-bareng. Nyén apa nami kata sepit bareng-bareng. Ipun pules ten bangun, pules ten bangun. Sing nyidang bangun ya, Pak. Iya, lah pules ten bangun. Yén mondok adi rasa saking zaman. Adi ati sing matur. Wéh. Yén ritatkala suba bangun majalan udah dulu. Udah, Bagus. Udah dengan sidayang jalan, Bagus. Sing nyidang majalan. Inggih. Terus, titiang. Yén saja gitu, ini nah. Sore cing menyama ajak kadu. Inggih. Mana sakti bener menyama. Luwih kadi getih lawan kadu. Rumah sakit. Rumah sakit? Emang dong. Nah, kalau rumah sakit, jadi ke rumah sakit seger-seger. Iya. Kon nyama ajak kadu, suka duka bareng paling. Ya, ini kan rumah sakit. Rumah sakit itu. Kan aja ini kayak gitu. Nah, kita kan hanya dicabut. Rumah sakit. Terus beda rumah sakit dulu. Iya. Nengok ya. Ya, gini, gini. Ini maan nunas pis. Apa? Cai orang sing taén maan nunas. Sing taén, sing taén maan panca. Kuda yang nangkil beli. Ngora begitu beli toko, nunas beli toko, sing taén maan. Pang pada patuh. Ah, itu, Bapak. Kan beli ya cang menyambung, Pak. Ah, beli lah, ya, cerik. Nih, lah, nak cerik. Ah, cang, lah, nak cerik sing gitu. Oh, sing patuh pada bersih. Sing gitu. Hah? Cang, cang bersih. Cang bersih. Ini cahaya bersih. Ini cahaya. Teman, dua kali, hasil, ultimu. Gua padu, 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 padu. Padu, padu, satu. Yo. Cahaya mana tuh? Giliran itu cang. Cang, ceng, nah. Yo, yo. Cang dua kali, ya, nah. Nah. Apa sih gitu? Ya, Mas. Nah, ini orang beli ngamah beli. Asal ngitung pipis beli, jawaban hitam macan beli. Terus? Ya. Duh, uling pidan gelah turan cai. Kéngkén patut ya, kuping lakar mungkin di madan senani. Nggih. Sangane. Asal pipis. Pas malah sing cai matur. Nggih. Nyaman sini gitu. Tapi aku kerja. Wedanan bertabrakan. Jangan orang. Napi itu? Napi itu? Napi itu? Napi itu? Mara nyaman sini kita kalau cai sing matur. Ya. Nggih. Gelah. Nyaman sini. Aturan kita ndak dalam rumah sakit. murid semua. Cai ngorang, nyaman ciné sing nyidang bangun. Siap orang nyidang bangun. Bangun. Sampunang sami masuk. Sampunang piatur titiang. Nah, les titiang bangun. Kita titiang. Nyaman ciné bangun. Nah, les titiang bangun. Ya. Cai masih matur. Nggih. Untuk sing nyidang jalan, dan boleh nyaman ciné seger. Orang yang di rumah sakit. Dong ci nyakit, Mas. Ingat. Dua kali, Cek. Lima kali, Cek. Ini nah. Gelas burung, Mas. Masing-masing tingkah cainé ajak adu sing burung, Mas. Ngerti, ngerti. Duaning titiang sampun saking alit titiang lemah. Sing ada tongos gelah ngejang. Baru kéné. Pang sing lakon. Cai nawang ngiring Wijayadi. Ini mirip nyemanan terus. Kadi rasa sing ada pinjam. Nggih. Mara gelah kesah lawan yadi uling di pemeraman. Kadi rasa anu.